pružilo se belo vino kad je ušla nevolja na vrata. Tačno, brate, tad sam znao da je cura ono pravo i da će da ode cela plata. To Ružica li je? A bre nije, A Marija li je? a bre nije, Kako li se zvala ona mala? Katarina li je? a bre nije, A Milica li je? a bre nije, Kako li se zvala ona mala? Hej drugari, šta je meni amnezija prema ženi? Kako da se setim njenog lika? sve što mogu da se setim, to je moment kada ode sveže novce iz tvog novčanika. To Ružica li je? A bre nije, A Marija li je? a bre nije, Kako li se zvala ona mala? Katarina li je? a bre nije, A Milica li je? a bre nije, Kako li se zvala ona mala? To Ružica li je? a bre nije, A Marija li je? a bre nije, Kako li se zvala ona mala? Katarina li je? a bre nije, A Milica li je? a bre nije, Kako li se zvala ona mala? To Ružica li je? a bre nije, A Marija li je? a bre nije, Kako li se zvala?